Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Эфире я «АргӀан эздел» яха программа. Тахан хьоахадергда вай боккхача нахацара гӀулакх, эздел. Из болх вайца дӀахьош студе хьоашалгӀа вена ва Ферданаькъан Билана Хьусен. Хьусен, марша воагӀалва хьо. Даьла раьза хилва, Дала моаршал долда. Массаьрга раьза хилва Дала ший. Хьусен, шира заман денз, хьал Ӏуйра денз, вӀалла вай къамо иман диллалехь, цу боккхача нахацара гӀулакх, царцара лерхӀам къегга лакхача лагӀа тӀа латташ хиннад-кх вай къаман юкъе. Иштта цигахьара Ӏа волавале, иштта тахан ден кхаччалца из болх мишта ба Ӏа белгалбаьккхача дика хетар сона. Хьо дийша Ӏалам саг ва, хьо дуккха шерашка имамал деш юрта урлаьтта ва, тахан дин хьехаш ва. Хьоахаде вайна из. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Дала мел кхелла долаш долча хӀаман эггара сий долаш кхеллар, эггара лакха кхеллар адамашта юкъе латташ долаш дола гӀулакх да. Цу гӀулакха долаш долча хӀаман тӀехьа, керте долча хӀаман тӀехьа Ӏодоладу вай. Веза-сий долаш Дала Ӏазза ва жалла йоах: «الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه». Даьла дош дӀахеза болаш, цу Даьла деша тӀехьа баьза болаш. Даьла дош дӀахазар яхар фу яхар да аьлча, АллахӀ Дала яхаш дола хӀама хазар, кхетар, цо яхар хьадар, из أحسنه, дика болча балха тӀехьа тӀехьа баьза нах. Уж нах хьаькъале болаш бола нах, Дала шоашта дика денна нах уж ба йоах Веза-сий долаш Дала. Дала из дика деннарех а, цу хьаькъалах кхетам хьаийцарех а вай къам а долда, вайна мел везар, вай мел дезар долда Веза хинна волча Дала ше. Амин, я АллахӀ. Цу гӀулакха вай иман диллалехь а, вай иман диллачул тӀехьагӀа вай наха юкъе лелаш долаш дола гӀулакхаш дӀаязде дукха моттигаш ма йий, массачар вай ешаш, латташ а. Тахан вайна юкъе уж гӀулакхаш лакха латташ да, хоза латташ да. Кавказе даха долча къамашта юкъе эггара а хоза долча гӀулакхех гӀулакх долаш, хоза долча Ӏадатех Ӏадат долаш, оамалца, кхыдолча комаьршонца, массадолча хӀамаца хьадоагӀаш да гӀалгӀай къам къаьстта. ТӀаккха дукха хӀама масал доаладеш хилча, чӀоагӀа дика ма дий цу хӀаман. 93-м году Аушев Руслана иштта цхьа черчга гӀо аьнна цхьа моттиг я, вай боккхий нах болаш, дийша Ӏалам нах болаш, дахар тхо цу метташка. Тхо даха долаш Коков вар цар паччахь. ХӀанз волчун да вар из. Вар, Дала къахетам болба цар, Дала гешт долда. ЧӀоагӀа Ӏаламат ала вай къаман гӀулакх чӀоагӀа сий долаш дийцар цо. Тхо чу мел долча хана, тхона хьажкӀа Ӏа ханзар из паччахь вар из. Тха боккхийча наха, со-м цхьан зӀамига вар, бакъдар аьлча, тӀаккха тха даь-воша Ӏадлаха вац волаш, Муцога Ӏалихан, Кхорта Ӏаладин волаш, иштта нах дукха дар тхо. ВаллахӀи, Ӏа ца ховш, шун даьша, тха даьшца леладаь гӀулакх бахьан долаш, шун сий деш венна дӀаваргвац яхаш, Ӏа ца ховш, иштта ура латташ тха гӀулакх даь чакхваьлар из. ТӀаккха цо цигача хьоахадаьр из. Цо хьоахадаьр фу дар аьлча, шоай хӀама ца кховдеш, шоай са ца кховдеш, укх Кавказе даьхача къаман шоай фоарт кӀал а йилла лаьтта нах да шо, аьлар цо. Шо гӀалгӀай къаьстта. ТӀаккха чӀоагӀа тахан а тӀехьа сий долаш хӀама да-кх вайна из. ТӀаккха цу тайпара вай кегийча наха ха дезар, хьакъ дар вай кегийча наха, вай боккхий бараш мишта лерхӀам хила беза, мишта лийрхӀа ба, сенна дола лерхӀам ба. Из лерхӀам яхар Дала баь ба из лерхӀам. Дала пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, «وإنك لعلى خلق عظيم», йоах Дала. Хьол сий долаш, хьол хоза гӀулакх долаш дола дегӀ кхелла дац аз, йоах Дала. ТӀаккха из хоза гӀулакх хотталуш долаш долча хӀаман тӀехьа хьадоагӀа из воккхачун сий дар, цун лерхӀам бар, цунца леладе дезаш долаш дола гӀулакх, Ӏадат Ӏомадар, цунца хоттаденна хьадоагӀаш да. ТӀаккха иштта овлияаш болаш болча наха а дукха хьоахадаь да-кх вай къаман гӀулакх. Цхьан дийнахьа цхьан овлияаш болча саго, Дала къайле цӀенйойла цар, вай наха юкъера, Кавказе дахача къамашта юкъера гӀулакх хьадича, гӀалгӀашца гӀулакх ма къовсалаш, царцара гӀулакх котдоаргдац аьнна, иштта хьоахадаь хоза гӀулакх латт-кх вайна юкъе. Дала цу гӀулакха совдоахалда вай, Веза хинна волча Дала ше. Амин, я АллахӀ. Хьусен, Ӏа аьлар-кх, иштта атта арахьа даха хьахулаш бац из лерхӀам аьнна. Доккха даржа долаш, цу адыгий хьалха латташ волча Кабарлой, дий хьона, паччахь хиннав яхаш саго даь къамаьл ма дий из шуга. Ма атта хиннадац-кх из цӀи яккхийта ала яхаш. ТӀаккха Иштта цӀи хьаяьккха, иштта шоашта тӀехьа хоза ларийта болаш болча къонахий, боккхача наьха сий ца дар эхь да-кх тӀехьа тӀабоагӀачарна. ЧӀоагӀа ийша хул-кх вай, нагахьа санна цу хӀамаца вай лерхӀам ца хуле. Тахан вайна юкъе воккхагӀа зӀамагӀа оал вай. ВоккхагӀчарца гӀулакх леладе деза, зӀамагӀчарех къахетам хила веза, зӀамагӀчарца аьле. Тахан мишта да хьал, цу боккхагӀчарцара гӀулакх мишта да вай тахан зӀамагӀчар леладеш дола? Вайна лерхӀам яхаш долаш дола хӀама, къахетам долаш дола хӀама, сий дар долаш дола хӀама, къаьстта эздел чулоацаш да-кх ший мел дола хӀама. Эздел дакъаш да. ТӀаккха цо чулоацаш хилча, вай къаман юкъе сий долаш, эхь-юхь долаш, эздий волаш хьалкхийнав аьле оал-кх цхьавола зӀамсага, алаций. ЙоӀ саг йолаш йолча йоӀ сага, Даьллахь, ма эздий саг я из аьле, из йоккха хинна яьлча, цу кхалсага сувсанна саг яр из аьле, иштта цӀи йоаккхаш, хӀана аьлча къонахчун мах болаш яр аьле хийла кхалсага оалаш моттиг нийслу-кх, тахан ба-кх уж вайна юкъе. Вай теркал беча, вайна ховргдолаш долча хӀаман тӀехьа. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад-кх: воккхачун сий деш доацаш, зӀамигачун лерхӀам боацаш, цунах къахеташ воацаш, Ӏаламача наьха Ӏилман лерхӀам боацаш волаш вола саг сох вац, аьннад-кх Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Дала лорадолда вай, салам Дала шийна. ТӀаккха воккхачун сий дар, цун лерхӀам бар, цунца хьашт долаш дола хӀама кхоачашдар мишта да хьахайтача хӀаман тӀехьа да. Дала юхь кӀаййойла турпал ала цхьан дийнахьа ламазе водаш, кхыча дина а волаш, кӀайвенна воккха саг шийла хьалха дӀаводаш, цунна хьалхаваьнна дӀаваха эхь хеташ, цунна тӀехьа сабар долаш, сабар долаш, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ламаз дӀа ца дехкаш, аьла дӀа ца кхаьчача, из хьалхара дӀа ца ваьлча, цунца лаьцача гӀулакха юхатотталуш, из аьла, Дала юхь кӀаййойла цун, ламазе дӀакхаьчача, дукха хьийвалар-кх хьо, аьла, аьнна, Элчано аьлча, عليه الصلاة والسلام: «Я РасулаллахӀ, воккхачун сий ца даьр хьайх вац аьлар Ӏа, цу воккхачун хьалхаваьнна хьаваха эхь хеташ, цунна тӀехьа тоттавалар хьона со». Дала сий долда хьа, аьннад-кх Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта цу хӀамана Абу Бакр, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цхьан дийнахьа из Абу Бакр ӀацгӀовш ура лаьттача, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام: «Ӏаха, Абу Бакр, сий долаш волча къонахчун сий долча мара сий даь дац хьона», аьннад. ТӀаккха иштта сий долаш, яхь йолаш, диъ долаш, гӀулакхаца болаш хьакхийна дукха нах ба вай. Хьакхувш ба, хьакхувргболаш ба, إن شاء الله, Дала мукъалехь. ДӀабаха а ба, геттара боккхий болаш бола нах, къаенна бала, ха яха болаш бола нах, хьо цар хьоашалгӀа чувахача, хьо зӀамига вар аьнна воацаш, хьо магӀа ваьккхе Ӏохоаве, хьона ура этте, хьона гӀулакх де этте дӀаотт-кх. ТӀаккха из хьокхам вайна хьагайтар Ӏумар бин ХаттӀаба-кх, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Цхьан дийнахьа ше волча цхьа хьаьша веча, цунна гӀулакх де ура эттача, хьо амирул-муъминин вар-кх, иман диллача наха паччахь вар-кх хьо. Шийна хьашт дацар хьо ура оттаве аьлча, Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, хьаьша Даьла лерхӀам баьр, Дала ший лерхӀам баьр ва, Даьла Элчан лерхӀам баьр ва. Элчано иштта хьагайтад тхона, аьнна, из гӀулакх кара лаьцад. ТӀаккха воккха саг тахан вайнаха, вай кайча нахага къаьстта чӀоагӀа цхьацца болчарга ала ловргдар-кх. Из воккхавар воагӀаш хилча, цун никъ битар, юхавалар, машенаца хьо вале, сехвенна, цунна хьалха эккха ца гӀерташ, из моттиг лораяр. Из дехьа-сехьа воалача хана, нагахьа цкъа санна геттара бух ваха из вале, цун кулга лаьца машен наькъа дехьа ваккха везаш вале, е цунна цхьан гӀулакха дӀавига везаш вале, из дӀавигар. Цхьан дийнахьа наькъа тӀа латташ, цхьа иштта ха яха волаш воккха саг волаш, машенаца хьавоагӀаш вар со. ТӀаккха со хьатӀахоаваь, тхо дӀадолхаш долаш, кӀаьнк, иштта укхаза Ӏоваьккхача мегаргва хьона со, аьлар. ТӀаккха мегаргма вар хьо, аьлар аз, Ӏоваьккхача, мала хьашт долаш долча хӀаман. Бакъда тха боккхийча наха аьнна цхьа хӀама дар сога, аьлар аз. Фу дар из, аьлар. Ӏайха сага гӀулакх хьаийцача, из диза чекх ца доаккхаш, хьо дӀавугарвале, хӀама тӀа ма эцале аьннадар, из васкет кхоачашдеш ва со, аьлар аз. Хьо дӀачудолхе, вай дӀачудаха, сагӀа кхийтта, хьо вугарвеш дӀавугаргва, хьашт кхоачашдергда, а яхе, хьо дӀавугарвеш дӀавугаргва аьнна. ТӀаккха из со саго иштта ше дӀавига веза моттиг хьааьнна, иштта моттиг йича, цо аьлар, хьажал, аьлар, вай даьшкахь долаш долча гӀулакхех эггара лакха лаьтта гӀулакх да ер, аьлар. Вайнаха къаман юкъе, кӀаьнк, аьлар, хьаьша да тӀаэцар чӀоагӀа долаш, наькъахо волаш вола саг цун гӀулакх кхоачашдеш, ийша волаш вола сага хӀама хьаллоацаш, иштта хьаденад вай къам, цудухьа тахан вайна юкъе латташ долча хӀаман цо сий лоаттаду вай, аьнна. ТӀаккха цу кегийча наха иштта цхьа болх тӀаийцача, из болх чакхбаккхар, дӀабахьар, цхьа кӀезига долаш долча хӀаман тӀа гуш ца валар, из дар аз вай кегийча наха къаьстта лораде аьнна. ТӀаккха деша багӀаш долча метташка вай тахан хьехаш я-кх из, ма даьлла даггара вай наха Ӏадат, гӀулакх, эздел, яхь, сий яхаш дола хӀама дӀахьехаш латташ да. Цу хӀаман шоаш цар пайда хьаэцар, хьаэца Дала товфикъ, хьаькъал лолда царна, Веза хинна волча Дала ший. ХӀаьта цхьан дийнахьа цхьа сагӀа тӀа моттиге нийсделча, тахан хьоалчагӀашка, кхычахьа вай вӀашагӀдетталуш мишка латташ ба-кх уж кегий нах. Цхьа ши зӀамсаг вар чӀоагӀа гӀулакх деш. ТӀаккха вай тхьамада вар Махьмуд яхаш, Дала къахетам болба цунах. Цу Махьмуда аьлар: «Со Дала кхелхача хана дукха, шун тӀа дукха моттигашка нийсвеннав со», — аьлар. Цу шин зӀамсаго латташ дола гӀулакх латташ саг вайна вац аьнна. ТӀаккха цар Ӏоволавалар, воккхачун хьалхашкара Ӏоволавалар, воккхачун теркам бар, эздел долаш иштта хьадер цар хӀама. ТӀаккха из Ӏомалуш дац, атта дац из Ӏомаде. Хала да из. ЗӀамига волча хана денз Ӏомаде деза из. Оамал Ӏомаде деза, гӀулакх Ӏомаде деза, къамаьл Ӏомаде деза, ладувгӀар Ӏомаде деза, сатохар Ӏомаде деза, дукха хӀама доац цунах. ТӀаккха мара хьахулаш дац из воккхачун сий дар. Цхьан дийнахьа цӀихеза волаш, чӀоагӀа дика воӀ ва-кх цхьа хьанехка аьнна, иштта оалаш цхьа саг хиннав вай мехка. Саг волча бахаб боккхий нах. Деллахьа, ма чӀоагӀа цӀи йоаккх цун воӀа. Хьожаргда-кх вай, из фу воӀ ва, цо фу леладу аьнна, из моттиг йича, цун цхьацца шиш дувцаш болаш балхара чувоагӀаш хиннав из зӀамсаг. ТӀаккха дӀатӀаваха боккхийча нахага сайре-дика ийца, йистхинна, да, де дезаш хӀама дий вай, фу хӀама дий вай аьлча, да, кӀаьнк, аьннад, из дӀа а уллаш, гудар аьнна, чӀоагӀа харцахьа уллаш хьа а яьккха, дӀа дехьа дӀа а яь, Ӏайла езар из аьнна. Кхы даьга хӀама ца оалаш тӀа а вахар, цо хьаийца, гудар дӀа а йига, Ӏайла юха тӀа а вена, хӀанз мегий из, да, аьннад, да, кӀаьнк, аьннад, ший уллачо Ӏайлаш бакъ яр из аьннад, хӀанз еттар харцахьа хилча тара хет сона аьнна. Юха дӀа а тӀаваха хьаийца, гудар цига чу Ӏайла, юха тӀа а вена, хӀанз мегий аьннад. Из кӀаьнк дӀавахача, зӀамсаг дӀавахача, боккхийча наха аьннад, деллахьа, хьанехк, кӀаьдвенна балхара чувоагӀаш ва из, хӀана хеставу Ӏа из аьнна. Гой шоана, аьннад, согара хьокхам эца а, фу тӀаха а, цу кӀаьнка цӀи сен духьа яьккха, даьхка нах дарий шо дар, аьннад. Цкъа аз аьнна долаш дола хӀама юха духьал йистхулаш, харцахьа доацаш дола хӀама шийга аз хьаде аьлча, хьадеш, таханга ваьннав из, аьннад. ДӀалуш болча меттаца хьехам кӀезига ба шоана, аьннад, хьадеш долча гӀулакхаца ба шоана, аьннад, берригаш хьехам. Ший дегӀаца хила беза, аьннад, берригаш болаш ба хьехам. ТӀаккха из хьокхам чӀоагӀа хьокхам ба, вай кегийча наха чӀоагӀа масал долаш хӀама да из. ХӀана аьлча воккхагӀчо шийга цхьа хӀама де аьлча, из Дала хьарам даь хӀама деций, е шариӀата духьал хӀама деций, е зе де долаш хӀама деций, цу воккхагӀчун духьал йист ца хулаш, тӀаваха, из шийга яхаш дола хӀама цо хьадича чӀоагӀа сийлалла я из. ХӀана аьлча цу дас-нанас аьнна долаш дола хӀама къаьстта, цу дас-нанас шийга цхьа хӀама де аьлча, цу дезалхочо, цу даьна-нанна къург бой, кхоана доагӀача къематдийнахьа хоттаме латтаргва из Дала. Кхы меттел, сога хӀана аьлар, кхычунга хӀана ала доацаш. Из шийга дас-нанас е воккхагӀчо аьлча, алхьамдулиллахӀ, Везан Даьла, хоастам ба-кх хьона ер сога аьнна, со белгалваьккхар-кх укхо юкъе. ХӀана аьлча са хьинар, са кхетам, са гӀулакх дика долаш хийтад-кх хьона аьнна, из дӀаэца кхетам болаш, из бер хуле, из зӀамсаг хуле, из йоӀ хуле, тӀаккха Дала доккха дика даь саг ва из. Шийна Дала доккха дика даь саг ва из, وأولي الألباب йоах Дала цу наха, уж ба шоана, йоах Дала, аз дика даьраш, аз хьаькъал деннараш, аз кхетабаьраш. Дала иштта кхетаболба вай тӀехьенаш, Веза хинна волча Дала ший сов йоахийла. Амин, я АллахӀ. Делахь, бакъ ираз долаш ба уж. Ӏа аьлар-кх, Хьусен, лакхахь, тха боккхагӀчар иштта хьийхадар тхона, аьнна, аьлар-кх Ӏа. Из хьехам дезалхо зӀамига волаш, дӀаяхаш дола хӀама сакхетте, из ваьнна хацан хьатӀаэттача, из хоза гӀулакх, дий хьона, дӀадувца деза царга, хӀанз Ӏа ма аллара, дий хьона, ший дегӀа хьокхам кхы дикагӀа ба шоана, аьлар-кх Ӏа. Пайда дукха хул цох аьнна. Хьа цӀен юкъе, хьа цӀагӀа хьачуухаш болча нахаца Ӏа леладеш дола гӀулакх, хьо гаргара нах болча дӀачувахача, Ӏа хьайгара дӀабӀаргадайташ дола гӀулакх, уж дезал хьайца Ӏа а эций, царна из Ӏа бӀаргадайташ хилча, цига гермес хий хьачуозаш санна, из хьачуотт цар дегӀа, цар хьоача дус-кх из. ТӀаккха из болх маца дӀаболабича бакъахьа болаш ба из, цу цӀен юкъера. Цу дезала сен теркам дӀатӀабахийта беза, из хьехам царна лоаттабеш, боккхагӀчарца леладе дезаш дола хоза гӀулакх белгалъяьх аз. Ха юллаш йола ха, вай теркал еш йола ха, кӀезига бер сакхетам баьлча аьле оал-кх. ТӀаккха, ам бакъда из иштта дац. Даьла Элча волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ши бутт баьнна, мара доалаш, бер доалаш йийнай аьнна-кх цу кхалсага. Даьла Элчанга оал-кх цо, Ӏалайхи ссалату вассалам, о бера хьехам мича хана болабеций аьнна. Фу ха яьннай, ши бутт баьнна тӀехьийсай хьо шин бетта, оал-кх Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из фу ха я? Из нанас хьехам луш йола ха я из. Цу нанас лу цунна эггара хьалха дӀалуш болаш бола хьехам. Цу нанна хьехам дӀабала безар маьре дӀаяхача хана денз цӀен-да ва яхаш вола саг ва. Цунга дӀакхачалехь ший да-нана, ма оалий вай цунах, долаш долча хӀаман тӀа да. Из кхаь даькъе бекъалу-кх из. Бер долча ханахьа цунна ханнахьа даа дезар, наб е езар, цунца Ӏомадар да цхьаъ, шоллагӀдар кӀеззига сакхетаме вала волавелча, из кӀеззига 10 шу цунна кхаччалца йолча хана чухь цунна низ кхачардар дӀахьехар да. 10 шу даьннача хана денз царна динагахьа соцам баь долаш дола хӀама дӀадалар да. ТӀаккха Даьла Элчан хьакъехьа йоах АллахӀ Дала Ӏазза ва жалла: «ولرسول الله أسوة حسنة», йоах Дала. Шун Элча Мухьаммадага да шун, йоах, хоза болаш бола хьехам, хоза долаш дола гӀулакх. ТӀаккха циггачара вай Ӏоийца ӀодоагӀаш хила дезаш да-кх хӀама. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший асхьабашта: «Къадимуна, шоана хьалха ваьнна, шун хьехам беш лаьттав шоана со. Шо да шоана, шоана тӀехьа боагӀачарна хьехам дӀабала безараш. Шоай тӀадувхаш дар хоза дар дувхалаш, шоай дегӀа гӀулакх хоза леладеш, кхыметтел шоай инкалаш тосаш йола хӀама хоза елаш. ТӀехьа тӀабоагӀачарна царна хьокхам хургболаш», аьннад-кх Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цу дӀалуш болаш бола из хьехам цу дас-нанас дегӀаца бала безаш ба из хьехам дӀа. Меттаца дӀалуш бола хьехам эш чӀоагӀа Ӏаламат да, хӀана дицлу из, дӀадоал из. Ӏа хьа керта бӀаргашта бӀаргагуш хьаийца долаш дола хӀама из диц ца луш, чӀоагӀа дале дӀаотташ долча хӀаман тӀа да. Къаьстта дикка а болаш бола боккхий нах малаш ба? Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, беркат яхаш дола хӀама «مع ما أكابركم», аьннад-кх, шун боккхагӀчарца да шоана шун мел долаш дола беркат, аьнна. ТӀаккха из беркат ниӀмат да из, Дала денна долаш дола. А ниӀмата лораларъеш волаш вола саг Дала даькъале ваь саг ва. Вай тахан вайнаха юкъе хӀанз латташ долча хӀаман вай боккхий нах сий долаш, динца массадола хӀама долаш, шоай дегӀацара хоза гӀулакх долаш, вайна хьагойташ латташ ба вай еттар болаш ба. ТӀаккха кхаь даькъе бекъабенна ба-кх уж боккхий нах, овлияш болча саго аьннад-кх: «Къоно ва шоана, — аьннад, — воккха саг ва шоана, — аьннад, — ха яха саг ва шоана», — аьнна. ТӀаккха вай гӀалгӀай лексикон хьаийцача, къоно яхар еттар чӀоагӀа бӀаьшерга кхаьча тӀехьа ваьнна саг ва-кх из, веций? ТӀаккха ха яха саг иштта цхьа ха я-кх вай, зама я-кх вай теркалъеш яр. ТӀаккха воккха саг хиларгахьа, из бух ца вахача лархӀац аьнна хеталургда-кх вайна. ТӀаккха цунга хаьттад, Даьллахь, иштта хьанехк кхаь даькъе бийкъар Ӏа, аьннад, кхетаргдар яхад тхо, кхетаргдар ше, аьннад. Из ха яха саг малав аьлча, къона волча хана денз царна наьха гӀулакх цо Ӏомадеш, дина гӀулакх цо Ӏомадеш. Шийгара наха дӀабала пайда а боацаш, зе ха йоаяь саг ва из, аьннад. Ха дӀаяха саг оал цунах, аьннад. Из къоно, аьннад, зӀамига волча хана денз царна ший дегӀа къинош лотта, аьннад, дехке валар доацаш, къавенна воккха хинначул тӀехьагӀа наха юкъе шийна ца ховр юкъе кхухьаш, нах кхестабеш вола саг ва из, аьннад. А ер воккха саг малав, аьннад, ше зӀамига волча хана денз царна воккхагӀчарна бӀарахьош, дикачарна бӀарахьош, хоза оамал гӀулакх долчарцара оамал гӀулакх хьаэцаш, дина а волаш, ше воккха хинначул тӀехьагӀа тӀехьа тӀабоагӀачарна шийгара новкъарло гуш ца ялийташ, шийгара пайда дӀабоалаш вар, из ва шоана воккха саг, аьнна. ТӀаккха иштта боккхий нах вай тахан дукха ба. ЗӀамига болча хана денз царна хоза оамал гӀулакх, хоза Ӏадат вайна хьа а гайта, дӀаайта, дӀаболхаш. ТӀаккха АллахӀ цӀи йолча Дала ше боккха хинна болча къахетамца царна, цу Даьла Элчангара, цун асхьабашкара ӀодоагӀаш дола гӀулакхаш хьаэца, вайна мехка лаьтта болаш болча, вай дика болча, сий долаш болча къонахий гӀулакхаш хьаэца, из дӀадахьа Дала товфикъ лолда вайна, Веза хинна волча Дала ше. Амин, я АллахӀ. Хьусен, тхьовра хьалхагӀа дукхагӀа долча хьалегӀа тӀаховш йола хӀамаца говр яле, е иштта дӀа-хьа болхаш ма хиннадий, вордаца вале. ТӀаккха гӀаш боккхий нах болхаш хилча, Ӏа лакхе аьлар-м аьлар, юхасаций хьашташ кхоачашдар, фуд мел тӀа алар чӀоагӀа лерхӀаме да. ТӀаккха тахан цхьа юкъара транспорт яхаш хӀамаш я вайна, маршрутка, автобус. Царца нах лел. ДукхагӀа долча хьалегӀа, дий хьона, кхалнах лел царца, тӀаккха иштта ха яьнна боккхий нах лел. Цигачара юкъаметте я-кх вайна базар, тик, хьоалчагӀ деча моттиге хул, валий-ваьлий моттиге хул. Цу юкъера кӀезига хоза гӀулакх хьоахаде вайна кегийча наха белггала шоай уйла дӀатӀаэхта лорае езаш я. Къаьстта общественный моттиг оал-кх вай цунах, адам гуллуш йола, адам вӀашагӀкхеташ йола моттиг. Юкъара моттиг. ХӀа, юкъара моттиг. Из къаьстта теркам беш а, цу теркама тӀахьош а лаьттад вай Ӏадат, вай гӀулакхаш. ЦӀагӀара аравоалаш хилча воӀага, йоӀага: «Хье малув хала, кӀаьнк, хье мича вуд хала, хье мича аравоал хала, хьай тайпа-тохам фуд хала, хье араваьнна цӀагӀа чу хье чува везарг хала», — аьле, хьехам болаш аравалар долаш бар. Тха даь-даь-воша вар, воккха саг вар из, 100 шерал тӀехьа ваьнна. Мел а долаш дола хӀама дале, оалар дади из, наха юкъе хье нийсвелча, кӀаьнк, кхоана хьайна эхь хургдолаш дола хӀама хьа ма делахь, аьле. ТӀаккха тахан даьга а, даь-даьга а, наьна-даьга а, даь-вешийга а, наьна-вешийга вай ладийгӀача, цар хьабеш латташ бола хьехамаш иштта ба-кх, цу кегийча нахага вай дӀабеш бола хьехамаш. ТӀаккха цу машенашта нийсбелча, остановке латтача нийсбелча, кхыдолаш дола хӀама нийсделча, къаьстта царга фу аргдар аьлча, цхьавар сагӀаза уш вагӀаш хул. ЧӀоагӀа кустагӀа доацаш хӀама да из. Къаьстта яхь а йолаш, эзда а волаш, сий долаш волча сага кхал вале, маӀа вале чӀоагӀа кустагӀа доацаш хӀама да из. Хьайбий хьисап да из. ТӀаккха шоллагӀдар, из телефон лерга тӀа а йилле, загӀенца вела а велаш. Из велар чӀоагӀа къаман, вай къаман юкъе чӀоагӀа лоралуш хӀама хиннад из. Мел а чӀоагӀа сакъердам бале а, иштта церг гучаяьккхал, борд-борда вела а вале, иштта сатохаш бар вай дӀабаха боккхий бараш. ХӀанз из юкъе далар чӀоагӀа ирча долаш хӀама да. ТӀаккха къаьстта геттара чӀоагӀа ирча да, воккхагӀвар чуваьлча хьа ца гӀатташ вахар. ХӀанз шариӀатага бух бац цун, из дац цун, хьал дац, о дац мо оалий? ТӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу Абу Бакра хьаьнна аьннад: сий долаш волча къонахчун сий долчун мара сий дергдац хьона хьал. Из хьагӀаьттача, ший сий даь, иззал чӀоагӀа сий да-кх Даьла Элчано цу Абу Бакра гучадоаккхаш дар. ТӀаккха из воккхагӀчун сий даь вола саг Дала лерхӀаргва из. ХӀана аьлча воккхагӀвар лийрхӀар Дала лийрхӀав, цун сий даьр Дала сий даьд. إجلال الله йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Дала лерхӀаргва шуна йоах, Дала лерхӀаргва шуна йоах, шайбан кӀайвенна саг, أكرمه, из лерхӀа саг. КӀайвенна саг лерхӀа саг. ТӀаккха цхьа ди мара хьо воккхагӀа веце, шу мара хьо воккхагӀа веце, Ӏа цунна лерхӀам бича, Дала хьа лерхӀам бергболаш хилча, доккха ниӀмат деций из. الحمد لله. Доккха дика деций из хьаденнар. Боккха къахетам ба из. ТӀаккха зӀамига вар, цунах къахийтар, из лораваьр. ЗӀамига вар лораве веза, цунах къахета деза. ХӀана аьлча цун хьаькъал дӀа ца кхоачаш дола хӀама дӀаоалаш, цун кхетам боацаш дола хӀама цунна хьанийсдеш. Из чӀоагӀа лораве везаш да, Ӏаламат ала. ТӀаккха цу зӀамигачоа къахетар, уж зуламе гӀоргбоацаш, харцахьа гӀоргбоацаш, во хӀама цар Ӏомадергдоацаш, иштта уж хьакхетабар, лорабар да. ТӀаккха Ӏаламнаьха сий даь саг, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из Ӏалам сага сий дар, Ӏилман сий дар да из. ТӀаккха цу Ӏилман лерхӀам баь, цун сий даь саг. Из малагӀа Ӏилма долаш вола саг ва, малагӀа Ӏилма долаш вола саг аьннадац Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Аз со яхаш, са дар мара Ӏилма дац яхаш вола саг вац из. Шийна Дала деннача Ӏилманах хам баь а волаш, дега къиза а воацаш, шоай метта шога а воацаш, наха юкъе кӀаьда хоза къамаьл дӀалуш волаш вола Ӏалам саг ва из. Нах кхетаргболча оагӀорахьа хоза дӀалуш волаш вола Ӏалам саг ва из. Дала лерхӀаргба уж, аьннад, кхоана доагӀаш долча халча къематдийнахьа. ТӀаккха цу кегийча нахага, вай мехкарашка, иштта арахьа, чухьа, миччахьа дале, хӀама бӀаргабайча, Ӏа аьлча, хоза гӀулакх да, хоза оамал, хоза долаш дола, шоай дегӀа кхетам болаш дола хӀама хьаэцар васе дергдар аз царга. ТӀаккха ер дуне-м сиха дода, хьо дӀаюха вирза вале дӀадоагӀа, хьо деша вагӀа моттиг яле, балха волча моттиг яле, мел долаш дола хӀама дале а, тӀавар. ТӀаккха хӀанз цу машинаш дале а, транспорт, общественный моттиг я-кх из лелаш йола. Цу тӀа багӀаш, хьачуяьлча воккхагӀвар хьагӀаьтта, из Ӏохайтача, Цун ший сий я цун, хоаттаргда цунна, масала, хьаькъале воккха саг вале, кӀаьнк вале, йиӀиг яле, хьанех да шо, мичара да шо? Дала сий долда хьа, Дала ира долаш воахаволва хьо. Дала тӀехье беркате йойла хьо аьнна, ловца боаккхаргба цо цунна. Хоза хӀама да из, дика хӀама да из. ТӀаккха ший дай сий ду цо, ший сий дац Ӏаш. Ший тайпан сий ду цо, ший къаман сий ду цо. Къаман сий лораде воацар, тайпан яхь йоацаш вар, ший дегӀа хоза гӀулакх доацаш вар, вайна юкъе хьашт долаш саг вац. ТӀаккха вайна юкъе хьашт долаш вола саг ший дегӀаца эхь-эздел долаш, ший тайпан, ший къаман сий лорадеш, яхь лораеш воагӀаш вола саг ва. Иштта бараш Дала дукха а сов баьхаб вай, сов боахаб уж, Веза хинна волча Дала ше. ХӀана аьлча цу даьна фу эш, мала эш, цу дас дӀаалалехь ховраш ба тахан. Цу нанас дӀаалалехь ховраш ба. Из воккхача сага наькъа тӀа бодаш воагӀаш волча цу воккхача сага фу хьашт да ховраш ба цо дӀаалалехь. Дала боккха бенна кхетам ба из. Дала денна чӀоагӀа ниӀмат да из. АллахӀ Дала цу ниӀматага сов боахаш, цу тӀехьенга сов доахаш, Дала нийсача наькъа тӀа нийсдаьр а даь, де дуне, къематде даькъала хиннар долда вай, Веза хинна волча Дала ше. Амин, амин, я АллахӀ. ЧӀоагӀа са дега тоам болаш къамаьл дар Ӏа. Кхы цу тӀа ӀотӀатоха хӀама дац. Къахетам болча Дала хьа могӀара къонахий, Хьусен-Хьажа, Дала эшам болба вай къаман. Дала беркат долда хьона Ӏа леладеш долча хӀаман. Ӏа яххача тайпара хьалкхуйла вайна тӀехьа йоагӀаш йола ноахалаш. Амин. Хьамсара хьежархой, таханара тха вӀашагӀкхетар цу тӀа чакхдоал. Дала ше беркат долаш, ираз долаш долчун вахар.